Ora bo mira e hogar aki bo por pensa ku tin un eskases di espasio. So no tin. Bo den hopi hogar si tin. E kaminda ku bo tin ku utilisá un área, talbes chikitu, pa bira un área multifunshonal, sea ku abo ku bo pareha por hasi boso trabounan despues di trabou huntu einan, bo por studia einan. Wèl esei tabata hustamente e motivashon tras di e makeover di e siman aki. Un di e resolushonnan di mas popular ta e deseo pa organisá nos bida. Na kuminsament di aña nos tur tin asina hopi bon voornemens kual hopi biaha un di nan ta organize. Wèl pa e promé makeover di e aña aki nos a bin hasi un ofisina. Promé e tabata ta un ruimte un tiki basta cluttered, nan ta tin hopi kos den dje, e ta wòrdu usa pa ofisina pero tambe pa opbergruimte. Pero Ingrid a disidí ku e aña akinan e ker a reduce su ofisina i declutter tur kos, organize tur kos pa e por traha mas mihó den dje. Pa wak kiko Tarita logra ku su man mágiko. E vocal point di e ofisina akinan tabata e boekenrek. Ingrid tin hopi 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 buki mes. Dus, Pero no ta di sufisiente lugá. Nos a kuminsá pa kambia e boekenrek, nos a laga traha un boekenrek nobo, unu ku ta di flur te dak, pa asina tin por tin mas lugá pa pone tur su bukinan. Pasobra e ta bai haya mas buki tambe, dus e orinanan nos a pone un pida èkstra tambe man di e porta, ku tambe por pone su mapnan i tur su konan ku tin mester. E kashinan a laga mesun kos ku su kolor anterior, ku ta un kolor cherry, debí ku su propietario no kier a deshasí di dje. Dus e mesun ton a wòrdu eskohí pa tur e resto di mueblenan ku nan a agregá, manera e kashi i e lèsenar. E lèsenar nos a disidí di pone unu L pa asina e por tin ruimte pa zowel traha na su kòmpiuter i sinta pa e por lesa, skirbi òf risibí bishita. Nos a fura e stul i e stulnan di bishitante ku ta eksistente kaba den e ruimte. Den un bunita kolor di til, pa asina kombiné ku e lo koló taupe i beige, pa asina dun'e tòg un tiki koló warm. Tambe nos a pone aksento na oraño pa kibra e kolónan un tiki earthy, anto asina trese un tiki mas koló i bida den e ruimte. Pa kada opstákulo tin un solushon. Un problema tambe ku Ingrid ta tin den e ruimte aki ta ku ora ku nan a bai renobá e garashi pa hasiel un ofisina, E tegelnan no ta tin sufisiente, dus op gegeven moment den memei nan usa otro tipo di tegel di kual nunka e no ta mucho kontento di dje. Promé el a pensa pa kambia ful e tegel, pero nos a bin ku e solushon fásil di just pone un tapijt, kual alaves tòg a duna e flur tòg un koló bunita i asina tambe komplementá e ruimte pa e por tinel un tiki mas nice i mas na su gevoel. Tambe nos a pone tur su diplomanan, nos a inverti hopi diploma, mi a laga e kis ocho so, pero esey tambe e por a kis y asina e displaynan, so e no ta tin nan poni asina, dus asina tambe tog el a haya un manera bunita pa e display su diplomanan. Y e reaccion di e cliente? Mi tabata asina benieuwd cu mi no por a warda pa e resultado final. Anto poco poco ora e prome kashi di buki a drenta mi di wow esey ta e kashi. Anto mi por a pone mas buki den dje di bia mi a wak cu e ta mas grandi cu esun cu mi tabata tin. Y e bureau tambe, semper mi tabata ke un bureau den huki, no? Un boekbureau. Anto ora nan a drenta e dos kosnan ei, e kashi ku e bureau ku e kashi, mi a keda masha enkantá. Promé i despues, organisá bo mes por ta mas fásil ku bo a pensa. Si abo tin e budget pa un makeover pero no sa unda pa kuminsá, laga Tarita Riley guia bo sin kosto adishonal. Subi Stylish Living riba Facebook i mustra nos bo proyekto i tal bes abo ta esun ku ta bai haña e próksimo makeover. I awor pa un tip di Trendy Home Builder. Promé ku bo pone un shelf nobo puntra bo mes ta kiko ta bai wòrdu poni riba dje i si e ta wanta. Chèk di ki material e muraya ta traha, si ta beton, drywall, palo òf por ta tegel, pa asina kumpra e material nesesario. Segun e peso i tipo di muraya bo mester skohe bo plug. Semper usa un plug pa e trabou wanta e tèst di tempu. Si ta drywall, kumpra plug pa drywall, ku ta konsistí di hala. Siguiendo e pasonan simpel aki ku Trendy Home Builder a duna, abo tambe por hasi di bo hogar algu mas trendy.